Марий Элыште «Без срока давности» выставка почылтын. Архив негызеш чумырымо ончерыште еҥ-влак нацистский Германийын Совет Союзышко керылтмыже шотышто документ дене палыме лияш йӧн уло. Южыжым икымше гана ончыктат. Юл кундемысе федерал округын чыла регионлаштыже тиде выставка 15 февральыште почылтын. Шке жапыштыже 75 ий ончыч СССР-ын тӱҥ кугыжаныш обвинительже Нюрнбергыште тӱнямбал трибуналыште ойым ойлен. Выставкын экспозицийже 94 стендым уша. Ешарен кодаш лиеш, ӱмаште тиде проект «Шарнымаш да чап» идалык жапыште эртаралтше проект-влак коклаште «Победа» премийым сулен. Тагачы мӓ пачынна уникальный выставкым, кыдым пачыт 63 субъектыште, Российской Федерацийыште 63 субъектыште. Ти выставка кого сарын ик лаштыкшым анчыкта. Тидым кӹзӹт анзыцын анчыктымы агыллан. Тиде выставкышты улы оригинальный документвлӓ, кыдывлӓм погенӹт 60 архив гӹцӹн, и ти документвлӓ шке шотан ылыт свидетельство, кыце махань преступленийвлӓм нациствлӓ кого сар годым ӹштенӹт ти территоривлӓштӹ. Кӹзӹт якте техень выставкым эртӓрӹмӓлан, седӹндоно мӓ пачынна Марийский государственный университетӹн актовый залыштыжы. Ти залышкы времӓштӹ толын кердӹт студентвлӓ, мӓмнӓн республикышты, столицышты ӹлӹшӹ пӹтӓриок сӓмӹрӹк эдемвлӓ. А вара ти выставка кеӓ мӓмнӓн кундемӹшкӹнӓ, цилӓ районышты ти выставкым ужыт лиэш.